بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قول الناظم, байташ яьхна волчу шайха элира, رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах: ولا تنكرن جهلا, хьайна ца хаар алий, ца довзар алий, инкарло ма елахь. يعني, вуьшта аьлча, الشيء الذي تجهله لا تنكره, хьайна ца девзаш долчу хӀуманна инкарло ма елахь. فليس كل شيء تجهله, хьайна мел ца хууш долу хӀума дац хьуна, تنكره, ахь цунна инкарло ян езаш. بل تؤمن, цул а хьо тешна хила везаш ву, بما صح, бух цӀена хьадисашкахь долчух а, وبما ثبت, пайхамарера, عليه الصلاة والسلام, хилара билггал хууш долу хьадисашкахь долчух а. وإن لم تعرفه, хьайна и девзаш дацахь а, ولم تدركه, хьо цунна тӀекхиъна вацахь а. قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху: بل كذبوا, харц дира цара, بما لم يحيطوا بعلمه, шаьш ца кхетта долу Ӏилма, بما لم يحيطوا بعلمه, и шайна ца хиъна долу хӀума, шаьш тӀе ца кхиъна долу хӀума. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه, шайна ца хиъна долу, шаьш тӀе ца кхиъна долу хӀума харц дира цара. ولما يأتهم تأويله, хӀинца а цунах лаьцна цаьрга банза болу кхетам а, хӀинца а цаьрга банза болу кхетам а. يعني, بل كذبوا, цара харц дира, بما لم يحيطوا بعلمه, шайна ца хиъна долу хӀума а, ولما يأتهم تأويله, цунах лаьцна кхетам буй шайга беана боцуш долу хӀума а. كذلك كذب الذين من قبلهم, иштта царел хьалха хилла долу умматаша а харц дира шайна ца девзина долу хӀума, шаьш тӀе ца кхиъна долу хӀума. يعني, царел хьалха долу умматаш дуй, цара а харц дира бохург, يعني, хьалха деана долу умматаш дуй, Дала цаьрга элчанаш бахкийтина, хьужжаташ дохьуш, يعني, далилаш дохьуш. ТӀаккха цара и шайна даийтина долу и далилаш дуй, и бахаш, уьш харц дина, цунах долчун шаьш тӀе а кхиале, цунах долчух шаьш кхета а кхетале, шайна и довза а довзале. يعني, قبل أن يحيطوا بعلمه, цунах дерг шайна хаа а хаале, وقبل أن يأتيهم تأويله, цунах болу кхетам буй и шайга хьа а кхачале. Ойла а ца еш харц дина цара. فالواجب, цундела важиб дерг, أن تؤمن, хьо тешар ду, بما صح عن الله ورسوله صلى الله عليه وسلم, АллахӀера а, цуьнан элчанера а бух цӀений болуш хьадеанчух. وإن لم تعرفه, хьайна и ца довзахь а, وتتصوره, хьайга цуьнан сурт ца хӀотталахь а. فإن هذا له مستقبل يقع فيه. Цунна и хир долуш хан йогӀур ю, и хила дезаш йолу хан йогӀур ю цунна. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху: لكل نبإ, массо а хаамийн, مستقر, шен-шен къастийна хан ю. وسوف تعلمون, цунах дерг шуна хуур ду. فالأنباء والأخبار التي أخبرتم بها, шуна бина болу хаамаш, шуна дийцина долу и дийцарш, كل شيء له وقت, массо а хӀуманна а шен хан ю шуна. إذا جاء وقته, цуьнан хан тӀе ма кхеччи, ظهر, гучудер ду и. فواجبنا, цундела вайна тӀехь долу декхар, الإيمان به, цуьнга ийман диллар ду. لأنه كلام الله جل وعلا, хӀунда аьлча иза АллахӀан къамел ма ду. الذي لا يأتيه, шех хьакхалуш доцу, الباطل, الذي لا يأتيه, шех хьакхалуш доцу, الباطل, харцо, من بين يديه, я цуьнан хьалхашхула а, ولا من خلفه, я цуьнан тӀехьашхула а. وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم, иштта элчан къамел ма ду иза, الذي لا ينطق عن الهوى, шена хетарг дуьйцуш воцу. Дала Къуръан чохь ма-аллара: وما ينطق عن الهوى, дегӀан дугӀахьара лаамаш тӀера дуьйцуш дац цо ша дуьйцург. ДегӀан харц лаамаш буй, царна тӀера хьадуьйцуш дац цо ша дуьйцург. إن هو إلا وحي يوحى, цо дуьйцург цуьнга Дала боссош болу хаам бу. إن هو, и цо дуьйцург, إلا وحي, билггал хаам бу, يوحى, цуьнга боссош. فلا نعتمد على عقولنا, цундела вай вешан хьекъалшна тӀе а тевжина Ӏан йиш йолуш дац. وإنما نعتمد في أمور الغيب, къайленах долчу белхашкахь вай тӀетовжа дезаш ду, على الوحي المنزل, стигалара Дала боссийначу хааман. ولا نتدخل, оцу юкъа гӀерта дезаш дац вай, بعقولنا, вай хьекъалшца а, وأفكارنا, вай ойланашца а хьесапаш деш. وأمور البرزخ, барзахера белхаш, من أمور الآخرة, эхартан белхех ду. ولو كشفنا عن العبد, масала, вай цхьа лай хьавестича, вай цхьа лай хьавестича, بعد وضعه في قبره, кошан чу виллинчул тӀаьхьа, вала а велла кош чу виллина иза, цул тӀаьхьа оцу кош чуьра хьалаваьккхи, لوجدناه, вайна и карор ма вара, كما وضعناه, вай иза оцу чу ма-виллара. ولكن هو في حكم عالم آخر. Ткъа иза кхечу Ӏаламан Ӏедал кӀелахь ву, кхечу Ӏаламан низам кӀелахь ву. Яъни и каш чу вилличхьана кхечу Ӏаламан низамехь ву иза, кхечу Ӏаламан Ӏедалехь ву иза. وما يجري عليه, цундела цунна тӀехь хуьлуш долу хӀума, لا نراه, вайна ган а ца го, ولا نحس به, вайна хаа а ца ло. لأنه في عالم آخر, хӀунда аьлча кхечу дуьненахь ма ву, مغيب عنا, вайна къайладина долу. Яъни кхечу Ӏалам тӀехь, цунна тӀехь лелаш дерг вайна гойла дац, хӀокху Ӏалам чохь хуьлуш дерг бен. قوله, цо элира: хьайна ца хаар алий, ца довзар алий, инкарло ма елахь, نكيرا ومنكرا, Накирна а, Мункарна а. Яъни, инкарло ма е боху, لا تنكر وجودهما. И шиъ хиларна инкарло ма е, и шиъ долуш хиларна инкарло ма е. Хьайна цунах дерг ца хаар алий бохург ду. Хьайн Ӏилма кӀезиг дар алий, и шиъ хиларна инкарло ма е. قوله, цо элира, نكيرا ومنكرا аьлла. اسمان للملكين, шина малика ши цӀе ю и шиъ. اللذين يأتيان للميت, веллачунна тӀедогӀуш долу, فور دفنه, и дӀа ма-веллина сихха. И ши малик а, и каш чохь волуш тӀедеъча, فتعاد روحه في جسده, цуьнан са юханех цуьнан дегӀа чу даладо, ويجلسانه حيا, тӀаккха цаьршимма чохь са а долуш иза охьахааво. حياة برزخية, барзахий са ду цунна чу диллинарг. ليست مثل حياته على الأرض, лаьтта тӀехь и волчу хенахь цунна чохь хилла долу са а, лаьтта тӀехь и волчу хенахь цунна хилла долу дахар дуй, и санна дац иза. وإنما هي حياة الآخرة, эхартан дахар ду иза. حياة أخروية, иза а ду-кх эхартан дахар боху. لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى, сийлахь волу АллахӀ воцчунна цхьанне хууш дац цунах дерг. وتسميتهما بالمنكر والنكير. Цаьршинна Мункар а, Накир аьлла тиллина йолу ши цӀе, كما ورد في الحديث, хьадисехь деана ма-хиллара, хьадисехь долуш ма-хиллара, и хьадис بإسناد لا بأس به, иснад гӀо йолуш дац, فهي تسمية ثابتة, бух болуш цӀераш ю цаьршинна цӀераш. لأن رؤية هذين الملكين, хӀунда аьлча и ши малик гар, مفزعة, кхерош ду адам, Ӏадош ду и шиъ гинарг. يستنكرها الإنسان, адамна и шиъ гича ца дезало, ويفزع منها, цаьршиннах адам кхералой, Ӏададо. فهما يأتيان بصورة لا يعرفها في حياته. Адам дуьнен чохь дийна долчу хенахь, цуьнна цкъа а девзина я гина а доцуш долу суьртехь догӀу и ши малик. ولا يألفها, оцу адамийн шена хьагуш долу оцу шина маликийн сурт дуй, оцу суьртаца цхьа а уьйр яц. فهذا وجه تسميتهما, и бахьанехь тиллина ю хьуна цаьршинна منكرا ونكيرا аьлла цӀе. وفي هذا رد, оцо жоп ло, иза жоп ду, على من ينكر هذه التسمية ويقول, цаьршинна и цӀе тилларна инкарло а еш олуш болчарна: هذا سب للملائكة, царех Мункар, Накир алар маликаш емал дар ду, маликашна лер ду, маликаш вониг алар ду. Мункар, Накир боху ца дезалуш долу шиъ боху ма дуй, и шиъ гича сурт хаза доцуш долу, сурт ирча долуш долу. Цаьршинна ирча суьртан адам кхералуш, Ӏадош сурт ду цаьршинна боху ма дуй. ТӀаккха цхьаболчара цаьршинна и цӀе тилларна инкарло йина, хӀунда аьлча дуьйна и маликашна лер ду аьлла. Уьш харц бу. نقول, царна жоп иштта дала деза: هذا ليس سبا للملائكة, маликашна вониг дийцар дац, маликашна сий доцург дийцар дац и. بل هذا من باب أن الذي يأتيانه يستنكرهما. И шиъ шаьшшинна тӀе деана волчунна довза ца девза и шиъ. И шиъ гарах и цецволу, и шиъ гарна и Ӏадаво боху маьӀна ду цуьнан. فسميا بالمنكر والنكير, цундела цаьршиннах Мункар, Накир аьлла, адаманна и шиъ тӀедеъча ца девза дела. Адаман и шиъ дуьххьара гуш долу дела. Ӏаьржа яххьаш йолуш, сийна бӀаьргаш долуш ду и шиъ. ТӀаккха кхийтира-кх вайшиъ, оцу шина маликана Мункар, Накир аьлла цӀе хӀунда тиллина, и шиъ адаман тӀе على صورة منكرة. Эцу адамийн уьйр йоцуш долу, и адам кхералуш долу суьртехь догӀуш долу дела. И шиъ гуш даьлча оцу адамана син паргӀато ца хуьлу, муххалена кхералой, син гаттам хӀутту цуьнга. Цундела аьлла ду цаьршинна, гича ца дезалуш долу шиъ. И шиъ гича гинарг кхералуш долу ши малик аьлла. Вай доьшуш долу жайни тӀехь дац иза, имам Ахьмаде, АллахӀа къинхетам бойла цунах, хаьттина хилла: هل نقول المنكر والنكير أو الملكين؟ Цаьршиннах Мункар, Накир ала деза оха я ши малик аьлла ала деза аьлчи, قال, имам Ахьмада жоп делла: المنكر والنكير هكذا هو. Иштта ду-кх цаьршинна цӀераш Мункар, Накир аьлла. Вай жимма дехьа билгал ма-даккхара, сахьихь долчу хьадисехь хьахийна ю оцу шина маликийн цӀе, المنكر والنكير ю аьлла. Цундела ваджиб ду оцу шина цӀаре ийман диллар, цаьршиннах теш хилар, и шиъ шина маликийн ши цӀе хилар къобалдар тӀехь ду. Ткъа кхо элира-кх, билгалдира-кх цо, цхьаболу нах бу аьлла. Цаьршиннах и ала мегар дац, и маликашна вониг алар ду аьлла. Уьш муӀтазилаш бу, массо а хӀума шайн хьекъалшца дуссуш болу. Цара ийман ца дуьллу оцу шина цӀарца. Цара боху, Делан маликийн хьокъехь Мункар, Накир ала йиш яц. Иза а шайн хьекъал тӀе а тевжина боху цара. Ӏилма кӀезиг хиларна а, жахӀлал сов яларна а, шарӀ ца довзарна а боху цо. Цундела аьлла ду оцу байташ яздинчо جهلا аьлла, جهلا. Хьайна ца хаьара алий, инкарло ма елахь, бохург ду, يا صاحب السنة. ХӀай суннатан тӀаьхьа вогӀуш верг, بسبب الجهل هذا الأمر, оцу балхах дерг хьайна ца довзара алий, хьайна ца довзарна инкарло ма елахь. Цо гойтуш ду, جهلا элира-кх оцу байташ яздинчо. Цо гойту, Мункар, Накир бохуш долу шина цӀарна инкарло йийриг ца хилар жехӀилчо бен. Ткъа Къуръан-суннат довзуш волчо-м ийман дуьллур ду цуьнга. Цо къобалдийр ду. И ши малик, цаьршинна и ши цӀе хилар кхидӀа доьшу вай. نقول, вай цаьрга ала деза: هذا ليس سبا للملائكة, иза маликашна лер дац, маликашна сий доцург дийцар дац. بل هذا من باب أن الذي يأتيانه يستنكرهما. И шиъ тӀехӀоьттича, тӀехӀоьттина долу адамна и шиъ ца довза, и адам царех кхерало, цецдолу бохучу декъах ду. Оцу декъах ду цаьршинна и цӀе тиллар. فسميا بالمنكر والنكير. Оцу тӀе доьгӀна аьлла ду цаьршинна Мункар, Накир. ХӀунда адам и шиъ тӀехӀоьттича, Ӏададо дела, кхерало дела, дугӀу дела. قوله, назмангахь, байташкахь шайха элира: إنك تنصح. Ас хьехар до хьуна. يعني, вуьшта аьлчи, أنا أنصحك. Ас хьехар до хьуна дог цӀенна, ألا تنكر على هذه الأشياء, ахь оцу хӀуманашна инкарло ца яр. والدين النصيحة, ткъа дин дог цӀенна хилар ма дуй, كما قال صلى الله عليه وسلم, элчано ма-аллара: الدين النصيحة, дин дог цӀена хилар ду. قلنا, оха хаьттира: لمن, хьенан хьокъехь дог цӀена хилар ду иза, хӀай Делан элча, аьлла, عليه الصلاة والسلام. قال, элчано жоп делира: لله, АллахӀан хьокъехь дог цӀена хилар ду, ولكتابه, цуьнан китабца дог цӀена хилар ду, ولرسوله, цуьнан элчанца дог цӀена хилар ду, ولأئمة المسلمين, бусалбанех хьалхабевлла болу имамаш буй, коьртехь болу, цаьрца дог цӀена хилар ду, وعامتهم, иштта берриг бусалба нахаца дог цӀена хилар ду. يعني, ша дог цӀена волу дела, дог цӀена хьехар деш ду-кх цо, оцу Мункарна, Накирна инкарло еш волчунна. فالناظم رحمه الله تعالى يقول, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо боху: أنا أنصحك, ас хьехар до хьуна, ألا تنكر, инкарло ма елахь, ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарегара деанчунна. وما جاء في القرآن والسنة, Къуръан чохь, суннат чохь деанчунна а, كما أنكره المعتزلة, цунна инкарло йинчех бу хьуна муӀтазил некъахой а, وأهل الضلال, тилар новкъа бевлларш, الذين يعتمدون على عقولهم, шайн хьекъалшна а, وأفكارهم, шайн кхетамашна а тӀетийжаш болу. فلتحذر, ткъа хьо ларлуш хилалахь, من طريقتهم, церан некъах, واتبع النصوص, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а могӀанашна тӀаьхьа вазалахь, وآمن, ийман диллина хилалахь, بما جاءت به النصوص الصحيحة, бух цӀена хьадисашкахь дийцинчуьнга. وهذا من الإيمان بالله سبحانه وتعالى, хӀунда аьлча иза АллахӀе ийман дилларх ду хьуна. وأمور الغيب, Делан къайленан белхаш, التي تحدث للميت في قبره, веллачун каш чохь тӀехӀуьттуш долу. ويجب الإيمان بها, цаьрга ийман диллина хилар важиб долуш долу, هي, уьш кхидӀа дийца воллу и. أولا, хьалха, مجيء الملكين, ши малик веллачунна тӀедара ду хьуна. منكر ونكير إلى الميت, Мункар-Накир цӀе йолу ши малик веллачунна тӀедара ду хьуна. فإن قال قائل, нагахь хоттуш верг валахь, كيف جاء إليه في قبره, цуьнан каш чохь цунна тӀе муха деана и шиъ, ونحن لا نراهم, вайна а гуш доцуш. الجواب, цунна жоп хӀокху кепара хир ду. الله على كل شيء قدير. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву. وأنت قد غيبت عنك, ткъа хьох къайладаьхна ду, كثير من الأمور, дуккха а хӀумаш. فالملكان يأتيانه, ши малик кошахь веллачунна тӀедогӀу, وأنت لا تراهما, хьуна гуш доцуш. وهل أنت ترى روحك, тӀаккха хьайн са гой хьуна, التي تدخل في جسدك, хьайн дегӀа чохь лелаш долу, хьайн дегӀа чу дуссуш долу. هل ترى كل شيء, дерриге хӀума гуш вуй хьо? توجد أشياء كثيرة لا تراها, дуккха а хӀумаш ма ду хьуна гуш доцуш. هل ترى العقل, хьайн хьекъал гой хьуна, الذي يميزك على غيرك, кхидолчу хьайбанашха, дийнаташха, акхарошха хьо къастош долу. ما كل شيء لا تراه ليس صحيحا, хьуна мел ца гуш долу хӀума нийса дац бохург ала йиш йолуш дац хьуна. ما كل شيء لا تراه, хьуна ца гуш долу массо а хӀума ليس صحيحا, нийса дац бохуш долу хӀума ала йиш йолуш дац. هذا كلام الماديين الطبائعيين, Делах бевллачийн къамелаш ду и къамелаш, атеистийн. أما أهل الإيمان, ткъа ийман диллина болчарах дерг вай дийцича, فإنه يتسع إيمانهم, церан ийман тӀеэца тоьаш ду, فإنهم يتسع إيمانهم, церан ийман тӀеэца тоьаш ду, لكل ما وردت به الأخبار الصحيحة, сахьихь долу хаамашкахь мел деанарг, яъни Къуръан чохь, пайхамар суннат чохь мел деанарг тӀеэца тоьаш ду церан ийман. Я кхечу кепара ала мега. أما أهل الإيمان, ийман охӀлунах дерг вай аьлча, فإنهم يتسع إيمانهم, церан ийман доккха хиларехь, шуьйра хиларехь некъ бу тӀеэца, لكل ما وردت به الأخبار الصحيحة, сахьихь долу хьадисашкахь мел деанарг. ولا يتدخلون فيه, иштта уьш юккъе а ца гӀерта оцу Делан къайленан белхашна, بعقولهم, шайн хьекъалшца. فالملكان يأتيانه, шина малико кошахь цунна тӀе а догӀий, ويجلسانه, охьа а хаавой, ويستنطقانه, цуьнга барт хатта болабо: من ربك, хьан Дела мила ву? وما دينك, хьан дин муьлхарг ду? ومن نبيك, хьан пайхамар мила ву? فيقول المؤمن, муъмин стага цӀена ийман диллина хилча хӀокху кепара жоп лур ду: ربي الله, сан Дела АллахӀ ву, وديني الإسلام, сан дин ислам ду, ونبيي محمد صلى الله عليه وسلم, сан пайхамар Мухьаммад ву. فينادي مناد, тӀаккха кхайкхар догӀур ду. Кхайкхар догӀур ду цига: أن صدق عبدي, бакълий сан лай. فأفرشوه من الجنة, ялсамани чуьра мотт билла цунна кошахь. ووسعوا له في قبره, каш шорде цунна, مد بصره, дӀахьаьжча цунна бӀаьрго мел лоцуш йолу меттиг юй оццул. وافتحوا له بابا إلى الجنة, ялсамани чу кор делла цунна, ялсамани чу неӀ яккха цунна. НеӀ елла цунна. فيأتيه, тӀаккха оцу ялсамани чуьра хьаоьхур ду цунна, من روحها, цигара бай мох а, وطيبها, цигара хаза хьожа а. Цара оцу ялсамани чу кор диллича, ялсамани чу йоьдучу неӀ хьайиллича, فيأتيه, оцу ялсамани чуьра цунна хьаоьхур бу, من روحها, цигара бай мох, وطيبها, цигара хаза хьожа. ويرى منزله في الجنة, ша чугӀон волу ялсамани чуьра шен хӀусам гур ю цунна. فيقول, и хӀусам гича эр ду цо: يا رب, хӀай сан Дела, أقم الساعة, къематде хӀоттадехьа сиха, حتى أرجع إلى أهلي ومالي, со дӀакхетийтархьама сайн доьзалха а, сайн бахамаха а, со тӀевахийтархьама сайн доьзална а, сайн бахамна а. فيصير قبره, хӀетахь цуьнан каш дӀахӀуттур ду, روضة من رياض الجنة, ялсаманин бошмашха цхьа беш хилла. وإن كنا لا نشاهد هذا, вайна и гуш дацахь а, иштта ду-кх иза. وقد يشاهده, и гуш хила тарлуш ду, بعض من يطلعه الله عليه, АллахӀа шена гар делла волчунна. ولكن هذا ليس بلازم, иза парз дац. Массарна а ган деза бохург дац иза. وأما المنافق, ткъа мунепикъ стагах дерг дийцича, والمرتاب الذي عاش على الشك في الدنيا, дуьнен тӀехь шеконехь а волуш ваьхна волу стаг вуй, дуьнен чохь шеконашкахь а волуш Ӏийна волу стаг вуй, цунах дерг вай дийцича, فإنه يموت على الشك, оцу шен шеконаш тӀехь и лийр ву. فإذا سألاه وقالا, оцу шина малико цуьнга хоттучу хенахь аьлча: من ربك, хьан Дела мила ву? قال, цо эр ду: لا أدري, хаац шена. ما دينك, хьан дин муьлха ду? قال, цо эр ду: لا أدري, хаац шена. سمعت الناس يقولون شيئا, наха цхьа хӀума дуьйцуш хазам хезнера шена, فقلته, и цара аьлларг ша элира-кх. من نبيك, хоттур ду цуьнга, мила ву хьан пайхамар? قال, жоп лур ду цо: لا أدري, ца хаьа шена аьлла. Ца хаьа шена, хаац шена бохуш жоьпаш хӀунда лур ду цо? Шен Дела мила ву, цунна хӀунда хуур дац? لأنه في الدنيا لم يؤمن بقلبه. Дуьнен чохь волчу хенахь шен дагца ийман диллина вацара и. وإنما تكلم بلسانه, маттахула къамелаш хилла цо деш дерш. سمعت الناس يقولون شيئا فقلته. Наха олуш цхьа хӀума хазам хезнера шена, цара элларг ша элира-кх, бохур ду цо, кашахь шега барт хатта болийча. قالها, нахана юккъехь волчу хенахь и наха баьхнарг баьхна цо, من باب المجاراة لهم, царех тера лелархьама. وهذا هو المنافق. Иза мунепикъ стаг ву. الذي يقول ما يقوله المصلون. Ламаз деш болчара олуш дерг олуш. ويصلي ويصوم. Ламаз деш, марха а кхобуш. ولكن ليس في قلبه إيمان. Даг чохь ийман доцуш. إنما يفعل هذا. И ша дерриг цо лелош ду. ХӀунда? من باب المداراة. Нахана хьалха моттаргӀанаш лелош а, ومن باب التقية. Баккъала шен даг чохь дерг къайладахьархьама. لأجل أن يعيش مع المسلمين فحسب. Кхечу хӀуманна а доцуш, деккъаза бусулба нахана юккъехь вахархьама лелош ду цо и. وهو لم يؤمن بقلبه, шен дагца ийман диллина а ша воццуш я. ولو كان فصيحا, иза маттана мел говза хиллехь дуьнен чохь волуш, متعلما, и мутаӀелим хиллехь а, يحفظ المتون والأسانيد, иснадаш, мутунаш дагахь Ӏамийна и хиллехь а, فإنه في القبر, ткъа каш чу виллинчу хенахь, каш чохь барт хоттучу хенахь, يتلعثم, тийсалур ву и, гӀам-гӀим дийр ду цо, ولا يستطيع أن يتكلم, къамел далур дац цуьнга. ويغيب عنه الجواب, коьртера жоп додур ду цунна. ويقول, эр ду цо: لا أدري, ца хаьа шена аша деш долчу хаттаран жоп. ولكن سمعت الناس يقولون شيئا, наха цхьа хӀума дуьйцуш дан дара, فقلته, ша элира-кх и цара аьлларг, من غير أن أعرف هذا الشيء, амма и аьлла долу хӀума девзаш ма вацара со, وأعتقده, цунах дог тешна ма вацара со, аьлла. فينادي مناد, тӀаккха кхайкхар догӀур ду: أن كذب عبدي, харцлуьйш ву и шен лай, пуьчаш буттуш ву и шен лай, فأفرشوه من النار, жоьжахатин цӀера мотт билла цунна каш чу, وافتحوا له بابا إلى النار, жоьжахате неӀ яьлла цунна, кор даьлла цунна оцу жоьжахати чу. فيأتيه, цунна хьаэха йолалур ю, من حرها, оцу жоьжахати чуьра йовхо а, وسمومها, цигара бовха мехаш а. ويضيق عليه قبره, каш цхьаьна гаттадийр ду цунна, حتى تختلف أضلاعه, цуьнан пӀендарш цхьаьна чучча а дохуьйтуш. والعياذ بالله, АллахӀа Ӏалашдойла вай цунах. ويصبح قبره, цуьнан каш тӀаккха дӀахӀуттур ду, حفرة من حفر النار, жоьжахати чуьра оьрнашха цхьа ор хилла. فيقول, тӀаккха ша воьрзуш йолу меттиг шена хьагайтича, неӀ йиллина жоьжахати чу, кор диллина жоьжахати чу, оцу стага эр ду: يا رب, хӀай сан Дела, لا تقم الساعة, къематде ма хӀоттийтахьа, аьлла. لأنه يعلم, хӀунда аьлча цунна хууш ду, أنه إذا قامت الساعة, и къематде хӀоьттича, فما بعدها, и хӀоьттинчул тӀаьхьа шена хир долу Ӏазап, أشد مما هو فيه, хӀинца шегахь долчул кхин а къиза а, луьра а, чӀогӀа а хирг хилар. والعياذ بالله, цунах вай АллахӀа лардойла. وهذا يشير إليه, цуьнан чулацам, и кхетам гойту, قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан къамело. Яъни, цӀеначу даггара ийман диллина болу нах буй, цаьрга хьан Дела мила ву, хьан пайхамар мила ву, хьан дин муьлха ду аьлчи, цара цӀена жоп лург хилар гойтуш ду сийлахь везачу АллахӀан хӀокху къамело. يثبت الله الذين آمنوا, ийман диллинарш АллахӀа чӀагӀбо, بالقول الثابت, чӀогӀа дашца, яъни бакъ дашан тӀехь, في الحياة الدنيا, дуьнен чохь болчу хенахь а, وفي الآخرة, иштта эхартахь а. كما أنهم عاشوا, уьш баьхнера, Ӏийнера, على القول الثابت, оцу бакъ даш тӀехь, في الدنيا, дуьнен чохь болчу хенахь, والإيمان الصادق, даггара ийман дилларна тӀехь баьхна а бу уьш. والإيمان الصادق, шаьш дуьнен чохь бехачу хенахь бакъ ийманехь болуш баьхна а бу уьш. فإن الله يثبتهم, цундела АллахӀа уьш чӀагӀбийр бу, في القبر, каш чохь, وعند السؤال, барт хоттучу хенахь. ويضل الله الظالمين, ткъа зуламхой АллахӀа тиларе буьгур бу. فلا يستطيعون الإجابة, цаьрга жоп далур дац, церан жоп дала ницкъ кхочур бац. والأحاديث في هذا متواتر عن النبي صلى الله عليه وسلم. Оцу хьокъехь пайхамарера даьхкина долу хьадисаш шеко хила йиш йоцуш дукха ду, мутаватир даржехь ду. وأهل السنة والجماعة مجمعون عليه. Сунната а, жамаӀата а охӀлу цу тӀехь цхьабарт болуш бу. ولم ينكره, цунна инкарло ца йина, яъни Мункар-Накир каш чохь да деана цара хаттарш дийриг хиларна а, цара барт хоттург хиларна а, инкарло ца йина, إلا المعتزلة, муӀтазилаш боцчара, الذين يعتمدون على عقولهم, шайн хьекъалшца дустуш болу массо а хӀума, шайн хьекъалшна тӀетийжаш болу. وكذا العقلانيون الآن. ХӀинца болу Ӏакъланийюнаш буй, массо а хӀуманах цкъа хьалха хьекъал кхета деза аьлла, кхетам а эцна арабевлла болу. Уьш а бу инкарло еш оцу балхана. الذين هم أفراخ المعتزلة. Оцу муӀтазилашийн кӀорнеш ю уьш على هذا المذهب, оцу мазхӀабехь. Яъни Мункарна а, Накирна а инкарло яр мазхӀаб дуй, оцу тӀехь муӀтазилийн кӀорнеш ю уьш. Вуьшта аьлча, оцу муӀтазилаша олуш дерг олуш, царна тӀаьхьа боьлхуш бу уьш. Оцу тӀехь дарс ерзор ю вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.